إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye moo filindi, moo te wo kandandi la noo, niŋ a ye meŋ fanaŋ kandandi, moo te wo filindi la noo. N be seedeyaa la ko Muhammad, Ala la joŋo leŋ, anduŋ a la kuntiyo le mu a ti, ate le mu kiilaayaa moo labaŋo ti. A kana joloŋ. Ate le mu kiilaariyaa moo labaŋo ti. N be kiisoo niŋ neemoo daani la Ala bulu, a si a jindi Muhammad kaŋ, a niŋ a la bundunkewolu, aniŋ meŋ bulata a sinfaanoo. N be kaabiiloo moolu bee kontoŋ na, aniŋ n be maabeelaalu bee kontoŋ na ɲiŋ hayira beŋo to jaŋ. Bari ɲiŋ mu beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a hayiroo warata baake. Beŋo meŋ ye a loŋ ko a buka diyaamu feŋ na fo ka ɲoo hakkiloo bulandi n na diinoo la, ka naa ka diinoo saata n ye, ka n karandi n na diinoo keeɲaa be ɲaameŋ. Ɲiŋ mu beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kayiroo warata baake. Wo to wo saabu kamma la, n be Ala tentuloo kaŋ subhanahu wa ta'ala. Meŋ be ke la muhaadiroo ti, keebaa ɲiŋ ne be siiriŋ teŋ, n be a faŋo kontoŋ na, a la maabewo kaŋ jaŋ, puru ɲiŋ kamma ka naa ka n kacandi n na diinoo la. N be a tentuloo kaŋ baake. Seekoo ɲiŋ, a be diyaamu la bundaa meŋ na, wo leŋ kuluuroo, dindiŋolu kuluu ɲaa, misilimiyaa diinoo to, dindiŋolu ɲaŋ na kuluu la ɲaadii le misilimiyaa diinoo to. Bundaa le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kaatu bii ɲiŋ jamaane labaŋo, wallaahi kuluuroo koleyaata baake. Suwolu kono, karambuŋolu to kuluuroo koleyaata baake. Wo to seekoo be n kacandi la wo la, puru ɲiŋ kamma n ye a loŋ n be kuluuroo ke la ɲaameŋ, walla misilimeyaa ye miŋ ne fo kuluuroo ɲiŋ na fannaa la. Wo to n te diyaamoo janfandi la baake, n be microphone dii la seekoo la puru ɲiŋ kamma a si n kacandi n be kuluuroo ɲiŋ ke la ɲaameŋ, walla misilimeyaa diinoo a ye miŋ ne fo kuluuroo ɲiŋ na fannaa la. تفضل يا شيخنا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا بحاجة ماسة إلى التربية الإسلامية التي فطر الناس عليها. أيها الإخوة في الله، إن تربية الأولاد في ظل الظروف الراهنة تعتبر مشكلة كبيرة وحساسة للغاية، وتحتاج من الجميع إلى جهود متكاتفة لرصد الخلل وتقليل الفجوات وتطوير الأدوات التربوية المستخدمة. فالحياة مفتوحة بكل أبعادها وصورها، تضع مسؤولية كبيرة على المجتمع بكل أفراده ومؤسساته. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamoyilaalu, ŋa Ala tentu tabaaraka wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta tentu la, a be barakariŋ, a be warariŋ, a be kallankeyariŋ. N dankeneyaata ko a dammaa le mu, n na batoo buka feŋ lafaa a la Alayaa to, ko n na sookoo buka feŋ talaa a la mansayaa to. Ala kamalita baake le, tuma la meŋ na a maŋ daafeŋolu dadaa. I ye a loŋ, niŋ feŋ wo feŋ futata dandulaa to, a ka naasi le. Wo le mu hadamadiŋyaa ti, bari Ala, naasi mankutu te a la. Wo le na Ala ko, hadamadiŋo la kuwo to, niŋ a keebaayaandi fo a keebaayaata, a kafoo netiwokoo la, a kafoo semboo la, ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. N be ɲaa be wo la, n na paabiilu mennu be sanji 70 niŋ feŋ, niŋ i ko janniŋ siloo kaŋ i ye a bori, hani i ye dalasi miliyoŋo lee, meŋ be a noo la, a te siyaa la i kono. Kaatu ko jaatikendeyaa te jamaa la i bala, mennu tambita 70. Ala tabaaraka wa taala, ate kamalita le, kamaloo dandulaa to. Wo bee koolaa, n na sookoo fanaŋ buka a niyo kuyaa, a buka feŋ talaa a la mansayaa. Ate le Mansoo ti meŋ kamalita. Wo koolaa n dankeneyaata ko, ate le mu Ala ti, Mansoo meŋ ye a loŋ ko a ye kiilaa kii sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaariyaa la, meŋ ye a loŋ a ye a timmandi le. A maŋ feŋ naasindi jee, a ye a bee futandi le. A ye jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ, a ye koyindiroo ke filoo la, a ye bondiroo ke suutoo niŋ tiloo, i bee kaaɲanta diinoo la karoo la. Fo Ala la dankeneyaa naata a kaŋ, wo le mu saayaa ti. N be Ala daani la kiisoo jindi a kaŋ, aniŋ a la neemoo, aniŋ a la balafaa, kiilaa ye, aniŋ a la buŋo dunkeŋ moolu, aniŋ moo wo moo baarata kuu betoo la, fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la. Ali si a kalamuta ko, atolu baadiŋ misilimoolu mennu be jaŋ, mennu keta ɲiŋ saatewo moolu ti, Kembujei saatee moolu, kana ɲoo hakkili bulandi ɲiŋ mawduo baa la, meŋ be dendiŋ misilimeyaa la kuruuroo be ɲaameŋ. A maŋ ke kuu ti meŋ soonooyaata, fo Ala ye a soonooyandi moolu meŋ ye. Kaatu ko, n be waatoo meŋ kono, lonnaalu ka a fo le, الدنيا كتلة واحدة. Duniyaa bee mu kiliŋ ne ti saayiŋ. Kuwo niŋ a boyita Gambiya jaŋ, janniŋ ntolu Kembujenkoolu be a kalamuta la Gugaraawuruŋo Alimantanka la, moo be tara la Amerika, Asia, a foloo ye a kalamuta, ite maŋ a kalamuta. Muŋ ne ye a tinna? لأن الدنيا كتلة واحدة. Duniyaa bee keta murumurumbaa kiliŋo le ti. Meŋ be labandulaa, wo le ka moo ɲoo je meŋ be labandulaa dinkiraa koteŋo to. A ka a kalamuta, ntolu ka a kalamuta, saŋo ka ke saatewo faŋ kono, n bota daameŋ Kiyaŋ, Keneba. Saŋo ka ke jee i ka moo call. A keta a fee saatewo kono, ite be Kombo i ye a call. I ka a ye ko yaara saŋo le keta, a ko n maŋ a moyi foloo. A keta wo fee suwo kono, saatewo kono. Wo be wo saatewo to, ite niŋ wo saatewo teema, a tambita kilomita 85 la, ite ye a moyi, ate maŋ a moyi, a keta. Muŋ ne ye wo saabu? Woto duniyaa bee mu kiliŋ ne ti. Wo ye a tinna kuluuroo koleyaata, misilimeyaa la kuluuroo. Meŋ ye a loŋ ko n lafita ka diyaamu wo le la. Woto n be Ala daani la a si barakoo jindi ɲiŋ saatewo to, aniŋ alifaalu mennu be jaŋ, aniŋ mennu keta sababoo ti ka ɲiŋ dindiŋolu. N be jikiriŋ, sooma siniŋ ɲinnu nelu be ke la alifaalu ti. Doolu, a si ke noo i ye faa, i ye moo tu baluuriŋ meŋ siyaata i ti. Bari jikoo to, mennu siyaata i ti, wolu le be faa la. Kaatuŋ Ala, a maŋ tara a ye a ka a fo ko, dindiŋo le foloo be, keebaa le foloo be faa la, dindiŋo ye naa labaŋ. Bari wo le siyaata ɲaa ka meŋ je. Moo meŋ be sanji 70 niŋ feŋ, moo be sanji 15, moori keebaa jumaa le foloo ɲanta faa la? Jikoo to, wo keebaa faŋo ye a loŋ ko i be i buloo kuu la ate kaŋ ne. Woto jikoo be jee meŋ be warariŋ, ko sooma siniŋ, ɲiŋ saatewo bee be ke la sunna moo le ti. N baariŋ musoolu juubee, i ye i maabo, i ye kaalabaalu duŋ. Nuŋ to, ntolu la moolu buka ke teŋ. Niŋ i ye musoolu je, niŋ n ko musoolu n siyaata meŋ ti, meŋ wo meŋ be sanji 40 aniŋ 5, n be wolu bee ɲaato le, n si a fo i ye musoolu, kaatu n siyaata i ti. Nuŋ to niŋ i ye wolu je, i ye i muuri, i si a loŋ ko saŋo le keta. Muŋ ne keta, ali ka taa miŋ? Fo saŋo le keta. I ko i ye Kankari Kunda. Bari saayiŋ ali a juubee, hani dindiŋolu keeɲaa mu. Fo moolu mennu ye a loŋ ko du'afaa'ul aqida, i la londoo maŋ wara. Hani i la londoo warata, tubaaboolu la miiroo be i jaatoo kono. Niŋ i ye sunkutinnoo je a ye a ɲaadaa muuri, a maŋ futuu, n si a fo a ye, kewolu be ite je la ɲaadii, ite keeɲaa mu? Ite ɲoŋ moo daa kalabaa, kewolu ye, ite ye a je ɲaadii? Ite ye a je ɲaadii, kewolu te a je la wo ɲaa? I ka a fo a ye moolu be ite je la ɲaadii, niŋ ite ka i muuri, i ka i nikaa, moolu be ite futuu la ɲaadii? I ye a je ɲaameŋ, i be a je la wo le ɲaa. Anduŋ be a futuu la, a be kewo soto la, meŋ ka a ɲaa bondi a te a soto la, n ka ali ɲaa ye wo ke. Ali bee ɲaa be a la, niŋ ayisoo be waafi kaŋ siloo kaŋ. I ye ayisoo meŋ bondi banta, i ye wo laa banta. Niŋ i naata i ye koobaa saŋ na, toolewo, ali ye toolewo loŋ. Meŋ na luulu fuloo buka taŋo sii, i ka wo le kumandi toolewo. Niŋ wo naata de a be a saŋ na, meŋ be banta niŋ i ye a dii a la a be a taa la le. Kaatu muŋ ne keta? Insaniyatuhu naqis. A la mooyaa a dasata le. Niŋ wo nte hakilimaayaa meŋ ti, wo meŋ be banta, a te wo saŋ na, meŋ be kono taa be wo le saŋ na. Banta taa i ka wo yitandi le ko ɲiŋ ne be jaŋ. Bari ate la faamoo buka wo je. Kaatu ko wo be banta le. Woto, n be Ala daani la a ye barakoo jindi ɲiŋ saatewo to, aniŋ ɲiŋ karamuntonkoolu aniŋ daaramoolu. Ala ye n bee somantaa beŋo la, niŋ n be wuliŋ na jaŋ. Ala ye a fo n ye ko, ali wuli, n na junube kafaroo be ali kaŋ, n duɲata ali ma le. Alamaa Ala ye wo ke n ye. Ali a kalamuta ko, ka kuluuroo ke de, dindiŋolu la, n be ɲiŋ waatoo meŋ kono teŋ, feŋ te keeriŋ meŋ koleyaata meŋ ye a sii. Kaatu ite ka tara a kuluu kaŋ doo be a tiɲaa la. Ite ka tara a kuluu kaŋ ɲiŋ mu bayiloo, wo be a tiɲaa la, anduŋ wo be a bulu. Ɲiŋ mu bayiloo ka meŋ dii a la, ite buka wo dii a la. Ɲiŋ mu bayiloo ka waatoo meŋ ke a bulu, aniŋ ite buka wo ke ɲoo bulu. Feŋ maŋ koleyaa meŋ ye wo sii. Ɲiŋ waatoo meŋ be a kono, waati koleŋ baa le mu. Moolu bee be hataajiriŋ, society bee, puru i ye i buloolu duŋ ɲoo bulu. Niŋ i ye i buloo dii ɲoo la, puru ka kuluuroo ke meŋ mu misilimeyaa la kuluuroo ti. Niŋ misilimeyaa la kuluuroo taamata a ɲaama, dennuŋ te suŋolu bayindi la suwolu kono. Niŋ misilimeyaa la kuluuroo taamata a ɲaama, dennuŋ te juu kensentiyolu je la siloo kaŋ. Niŋ misilimeyaa la kuluuroo taamata a ɲaama, dennuŋ tooɲendirilaalu nte i je la siloo kaŋ. Kaatu moo wo moo be a je la le ko, n baadiŋ misilimoo ye hakoo le soto n kaŋ, n maŋ ɲaŋ na ka a tooɲi. Muŋ ne be wo dii la i la? Wo le misilimeyaa la kuluuroo. Ala ye n dedaa meŋ kamma, a ko: Fitratallahi allati fatara nnasa alayha, la tabdila li khalqillah, dhalika ddinul qayyim. Diinoo mu meŋ faŋo ti, wo le mu daajikoo ti. Annabiyomoolu naata wo le kaŋ. Kiilaa ko, innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq. A ko Ala ye nte bondi bankoo kaŋ, puru ŋa naa daajikoolu ŋa i bee timmandi. I ye daajiko ɲimmaa wo ɲimmaa loŋ, kiilaa ye wo le bee soto. Woto n fanaŋ ɲanta n na diŋolu, n ɲanta i daajikondi la le, n be ɲiŋ waatoo meŋ kono a be koleyaariŋ. Society bee ye loo, ka a je ko, ka rasiidoo soto, i la mobayiloo ye tara faariŋ kiredikoo la, wo le mu diŋolu ye tara kuluuroo kono, kuluuroo meŋ ye a loŋ ko, wo le dooyaata musilimoolu la society kono. I si a je ko, ŋa jooraŋolu taa, jooraŋolu mennu ye a loŋ ko, wolu le be kuluuroo soonooyandi la. Ŋa a je ko, ɲiŋ baluwo de, Ala ye n naati jaŋ ne waatindiŋ, ŋa bo jee, a ye n ɲininkaa, ali ye wo kontoo meŋ ke duniyaa kono, ali ye muŋ ne ke jee? Moo kiliŋ ne niŋ a faata, i buka a ɲininkaa a la baluwo keɲaa la duniyaa kono. Wo mu moo jumaa le ti? Moo doo ka naa duniyaa, a ye faa, i buka a ɲininkaa i ye muŋ ne ke duniyaa. Jumaa le be wo fo noo la? Deenaanoo, barakallahu fikum. Niŋ dindiŋo banta, hani a maŋ ke deenaanoo ti, janniŋ sanji 15 a maŋ kamali, malaayikoo maŋ naa a kaŋ. Niŋ a faata i buka a ɲininkaa. Kaatu ko taklifa maŋ naa a kaŋ. Malaayikoo meŋ ye a loŋ Ala ka a fo ko, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Wo malaayikoolu maŋ naa a kaŋ waatoo meŋ na, bari wo koolaa, moo-wo-moo taata fo a kamalita, a si a loŋ, a bulubaa la malaayikoo be jee, a maraa la malaayikoo be jee, yata'aqabuna fina. I be ɲoo faliŋ na n kaŋ. N niŋ doolu ye lansaroo sali, wolu taata, mennu jiita, n niŋ wolu be continuer la. Fo subaa waatoo, doolu fanaŋ ye naa, n niŋ wolu fanaŋ be ke la teŋ ne fo janniŋ i be danku la Ala ma, tabaraka wa ta'ala. Woto ɲiŋ waatoo, moo ye a kalamuta ko, a hataajita i ye dindiŋolu kuluŋ. Anduŋ dinkewo, doolu be jaŋ a si ke i maŋ musoo soto. Bari i fanaŋ mu kuluurilaa. A si ke ite le mu faadiŋ foloo ti. Hani i maŋ ke foloo ti, bari i be foloolu le kono, i be keebaalu le kono. I dookuwolu be jee le. Baaba semboo kotoota saayiŋ. Hani ɲiŋ dindiŋo, ɲiŋ 5 years, 10 years dindiŋo. Keebaa baa, meŋ tambita sanji 80. Niŋ dindiŋo ye kuu ke a la, a ko a be a buutee la, a be a soto noo la. A be i bori la fo a te i bori la. Sanji 80 keebaa, wo te train ke noo la baake de. Ɲiŋ sukuru saasaalu niŋ ɲiŋ yele saasaalu be keeriŋ moolu jaatoo kono. Wo te ke noo. Wo to atolu le ɲanta i maakoyi la, i dookuu. I ye a je a ɲanta kuluu la le. M maŋ a fo i ye tilimbaliyaa, fo a baamaa ye a fo ko, m maŋ meŋ ke i la, i ka wo le ke i dookuwolu la, m maŋ wo fo. Bari a tiliŋ, niŋ wo nte, sooma siniŋ a te naa baraka la. Moo niŋ a maŋ kuluu, a buka baraka. Hani a taata a keebaayaata, a ka kuluubaliyaa kumoolu le fo. I be moo fo la, a ɲoŋ moo daaji kontaŋyaa kumoo. A ye kumoo fo meŋ sahayaata, bari a maŋ ke daaji koo ti. Kuluuribaliyaa le a saabu. I ko a ye taayi saba fo a siilata. A ye kurutindiŋo duŋ doroosoo. Moolu ka doroosoo duŋ mintoo le? Duuma. I ka a duŋ waati jumaa le, a ka tara i la mintoo le to? Buŋo kono. A niŋ wo siifaa le fintita m bee doo kono. Alifaa baa ye a je, a ko a ye baa, bari i keebaayaata ka ɲiŋ kurutoo duŋ ka finti baŋ? A ko a ye baa, meŋ be kuruti baa kono, wo le be kurutindiŋ kono. Subhanallah. Ali a juubee, kumoo tooɲaata baa, a maŋ tooɲaa? Meŋ be kuruti baa kono, fo wo le ka tara kurutindiŋ kono. Bari fo moo ɲanta alifaa jaabi la wo la, meŋ be kuruti baa kono, wo le ka tara kurutindiŋ kono. A te a kalama taayi le ka a saa. Wo le naŋ ko taayi haraamuyaata, moolu ka taa sii ka a fo a ye, taayi maŋ haraamuyaa. Moo meŋ ka a fo a ye, meŋ be kuruti baa kono, wo le be kurutindiŋ kono. Wo beteyaata. Ala ko, wala taqul lahuma uffin. Hani ali kana a fo i ye bis. Hani i faamaa ye i tuloo buta, a fo la a ye baa. Fo niŋ i borita. Waati jumaa le i be a fo la a ye n te ɲiŋ ke la? Niŋ a ko i ye kana sali, niŋ a ko i ye kana suŋ, niŋ a ko i ye kana ɲiŋ ke, Ala batu kuwo, kana mujaamala ke a ye jee. A fo a ye saraha, as-sarahatu rahatun. A fo a ye ya ab, lan af'ala dhalik. Ite n faamaa, n te wo ke la. Bari a maŋ ke wo ti, fo duniyaa kuwo, i ɲanta soŋ na le. Woto daaji koo, wo mu dookuwo le ti meŋ ye a loŋ, a be musilimoo bee le kaŋ, society le mu baŋ, moo kiliŋ naa le mu baŋ, aniŋ moo jamaa. Niŋ moo maŋ kuluu, a be society kono, a ka i toora le. A ka i toora le, tooraroo la meŋ walata. Niŋ sumbaa kataŋo be ɲiŋ kooɲoo to, i ye a loŋ moo doolu la faa, a ka ke kayiroo ti le. Kiilaa ye a fo sallallahu alaihi wasallam. A ko moo doo be keeriŋ niŋ a banta, tastarihu minhu albiladu walibadu waddawab washajar. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. A ko moo doo be keeriŋ niŋ a banta, moolu ka i dahaa wo la kuwo la le, kabiriŋ hadamadiŋolu, aniŋ wula kono daafeŋolu, aniŋ yiroolu, moolu bee ka dahaa a bulu. Moo meŋ ka suuɲaaroo ke ali la jaŋ, ate dammaa le mu sumbaa kataŋo ti ɲiŋ kooɲoo. Niŋ a banta, muŋ na ali be suŋo soto la? Moolu te dahaa la sunkuwo la. Waatoo doo moo kuruŋo niŋ a te baluuriŋ, moolu ka dahaa. Kana ke wo ti. Fo niŋ i banta moolu ye a fo ko, masha Allah, silaŋ wo n dahaata. Kana ke wo ti. Woto, أيها الإخوة في الله، إن من أعظم النعم التي ينعم الله بها على عباده نعمة الأولاد، فهم إذا صلحوا عملا صالح يستمر للأبوين حتى بعد مماتهما. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. وهكذا تكون نعمة الأولاد تعود على الأبوين بالخير في الدنيا والآخرة. Atolu baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ be Ala la neemoolu bee waramaa kono. Neemoo meŋ warata neemoolu bee ti, ate Ala ye a faŋo balaa a la, wo le mu diŋolu la neemoo. Wuluwo diŋo, Ala ye a faŋ balaa a la le, wo le ye nasaaraalu kaafiriyandi, kabiriŋ i ko Ala ye diŋo soto. Ala ko, ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Kafuɲoo musu te a bulu, tabaraka wa taala, sako diŋo. Woto diŋo mu neemoo le ti, neemoo meŋ warata, Ala tallaa ye meŋ dii hadamadiŋo la. Ɲiŋ neemoo, niŋ a ye a beteyandi, a ye diŋo taa, a ye a kuluu kuluuriɲaa betoo la, a la baaroo, a si kontinee, hani ate faata, a faadiŋo koolaa, ɲiŋ diŋo la beteyaa, a si tara kaburoo kono, a be neemoo soto kaŋ. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ hadamadiŋo faata, a la baaroo bee banta fo baara saba. Kiilaa ye a fo alayhi salatu wassalam, a ko, niŋ hadamadiŋo banta, a la baaroo bee loota, a bee kuntuta fo feŋ saba. A ko a be wo feŋolu kono, sadaqatun jariya. Wo le mu sadaa ti meŋ ka bori hadamadiŋo faarinkoo la. Meŋ ye ɲiŋ yiroolu fii, meŋ ye ɲiŋ koloŋolu siŋ, meŋ ye ɲiŋ jaamaŋolu loo, ɲinnu faarinkoo la, moolu be i faŋ nafaa la, i la baraajoo be kontinee la doroŋ. Kiilaa le ye a fo sallallahu alayhi wa sallam. Wallanto, a ko, wo le mu aniŋ londoo, londoo meŋ ye a loŋ ko, wo le mu ilmu shar'i, ilmul kitaabi wa sunna, moo meŋ ye moolu karandi londi kendoo la. N maŋ a fo ye moolu karandi koriteyaa londoo la, tapaleyaa londoo, ye moolu karandi n maŋ wo fo. Londi kendoo, i be Ala batuŋ na meŋ na, Ala ye i dedaa meŋ kaŋ. Lonnaalu ko ate le mu feŋo ti, meŋ ye a loŋ ko ate baaroo ka kontinee doroŋ. Bari ɲiŋ sadaa fula toolu, diŋolu, aniŋ sadaka jaariya, wolu bee ka baŋ. Ŋa sadaka jaariya meŋ tambi, niŋ moo ye jaamaŋo loo, a ye koloŋo siŋ, a ye yiroolu loo, a la jaamaŋo boyita, a la koloŋo jiita a kono, a diŋolu wolu bee faata, a kontineeta fo a maŋ kontinee? Wo banta fo a maŋ baŋ? Koloŋo jii buka tara jee, a be baraaji soto la mintoo? Moolu ka muŋ ne nafaa soto koloŋo kono? I buka feŋ soto jee. Jaamaŋo a boyita, moolu ka sali a kono fo i buka sali jee? I buka sali jee. A loota fo a maŋ loo? A loota. A la duutoolu, duuta kuuraŋo naata, i bee faata. Duuta buka diŋ, a be baraajoo soto la fo a te a soto la? A te a soto la. Bari atolu mennu ye ɲiŋ dindiŋolu karandi, wala n na londoo maŋ ɲoŋ soto. Ɲiŋ dindiŋo meŋ ye a karandi, a fanaŋ ye naa doo karandi. Hani ite faata, moo wo moo ye a karandi, Ala taa koolaa ite le faata i ye a karandi a la. Niŋ a salita doroŋ i be i la kaburoo kono, a baraajoo be futa le. Wala n na lonnaalu ka a fo, moo wo moo ye i diŋo niindi Faatiha la, i fanaŋ ye a karandi a la. Moo wo moo i wuluudiŋo, i fanaŋ ye Faatiha, i ye a fo a ye. Ali kana daŋ daaroo to de, ali fanaŋ ka laa a fo a ye. Bari n baamaaɲolu wolu maŋ karaŋo noo. Donkililaa, donkililaa, donkililaa. Meeroo duŋ hakili diyaa namunaa jee. Ntolu la ɲiŋ jamaaniŋ, a meeroolu musoolu hakili diyaa, Ala maŋ a dii moo la, kewolu la. Karaŋo de i buka wo noo baake, bari hakiloo diyaaɲaa, i faŋo le buka lafi i ye a noo. Saayiŋ saayiŋ, i si naa ali la jaŋ Kemu jee, a ye taa nemunoo kati. Nemuna bootoo, a ye a saŋ dalasi 1000. A ye taa sii dalasi 1000, nemuna diŋ jelu le be ɲiŋ kono? A ye a bee calculer, kabiriŋ a la paasoo, a ye kodoo meŋ joo, silaŋ ate be a waafi la, fo a ye 2500 bondi jaŋ. Meŋ ye ɲiŋ dii a la, hakili diyaa le tambita wo. Wo korita Kul huwallahu ahad noo la. A buka naa karaŋ noo. Muŋ ne ye a tinna a buka karaŋo noo? A ye katoo meŋ ke ɲiŋ doo la, a maŋ a ke. Woto ŋa a kata, ŋa dindiŋolu karandi, ŋa i londindi. Niŋ i ye diŋo tu baluuriŋ, i la sadaa ka kontinee, niŋ a keta moo ti meŋ ka duwee. Wala niŋ moo kasaarata, meŋ ka moo dookuu, a kana diŋo soto. Ali dammaalu ka a ke ɲoo la, n baariŋ musoo. Ali si tara Ala ye a dandi, i keemaa ye moo naani ɲini. Hani a danta i dammaa la, tana te jee, i si a duwaa noo le. N Maariyo Ala, n sokewo la meŋ ye a loŋ a te musu laa la n kaŋ, aduwa. Niŋ Ala ye a muta, a ye i sokewo laa meŋ te musu laa la i kaŋ, tana te jee. Bari niŋ a taata le i kaŋ, i keta sababoo ti ka i mooɲoo dookuu puru ka a foondi ɲiŋ diŋo la. A kana diŋ soto. Musoolu ka ɲoo dookuu. I kana diŋ soto. Saayiŋ a si a mooɲoo taa, a ye a dookuu. A keemaa ye tu kamfaa la a kaŋ, hani a maŋ kuu ke a la. A te a faamu. Ali i dahaa wo la, ali ka a ke le. Ali ka taa mennu yaa, wolu le mu kewolu ti. Baabaɲolu, wolu le ka dookuuroo ke. Bari atolu le ka siyaa ka taa jee. Niŋ i taata moolu la bundaa to, mennu ka duŋ, i ka finti. I ka duŋ meŋ kaŋ, a jamaa, a ka ke kewo le ti. Bari mennu ka duŋ ka finti, a jamaa, niŋ moo 100 be jee, 75, a bee mu n baamaaɲolu le ti. I ka taa muŋ ne la jee? Ali be duŋ na moo kaŋ, wo faŋo buka taa hayya ala sala, a buka soŋ taa la saloo. Wo la duwaa le ka muŋ? Korite koolaa ka muŋ ne ke? Wo to ali kana ɲoo dookuu, diŋo kummaayaa baata le. Moo maa, i ye ke sababoo ti moo maa soto. A kummaayaata le, i ye ke sababoo ti ka a tiɲaa. Niŋ i ye ɲiŋ diŋo soto, ɲanta kuluu la le. Ate ka kuluu kabiriŋ waati jumaa? Kabiriŋ waatoo meŋ na a maŋ soto foloo. I ka dindiŋo, i ka a kuluu. Wo le mu i ye baa kendoo juubee a ye, meŋ ye a loŋ a ka a kuŋo muuri. Niŋ kambaanoolu ko a ye sit, a ye kuma jawoo fo a ye. Ali kana compromise moo fee wo to. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye soobeeyaa, i be wo le tomboŋ na i diŋolu ye. Bari niŋ i ye efoo ɲini, efoo meŋ ye a loŋ ko a kuŋo be feeyaariŋ, moolu bee ka a kumandi siloo kaŋ, i diŋolu te buuɲaa la de. Niŋ a keta ɲaa wo ɲaa, i be a fo la i te i deyi la, fo ite baamaa maŋ ke efoo. Efoo la juuroo be a la. Wo to i be meŋ foloo tomboŋ na, i be diŋ kendoo, baa kendoo, i be wo le ɲiniŋ ne. I ko Imaamu Gazali, i ko a ko a diŋolu ye ko ŋa ali kuluu le. Ŋa ali kuluu janniŋ ali be wuluu la sanji 25. A ko a diŋolu ye ŋa ali kuluu le, janniŋ ali be wuluu la sanji 25. Jumaa le ye wo kotoo loŋ? I ko a ko i ye ŋa baa kendoo le tomboŋ ali ye, la yu'iru bikum ahadan. Moo te ali ŋayibe la ali baamaa la. Tana te wo la. Wo le naa niŋ i ko i be musoo ɲiniŋ na, i faamaa ko i ye ko, kana wo ke, doo juubee. Kana wo ke, doo juubee. A fo a ye baa muŋ ne mu? I naa ye a fo. I ka musu doo ɲini, a ɲaadaa ɲiiɲaata, wo la family mu sunkundaa le ti. I ye a samba naŋ, a naata ke suwo kono ɲiŋ suŋ baa kataŋo ti. Jumaa le ye a faŋ toora? Faŋo le ye a ke. Wo to ka kana rush. Tubaaboolu ko, if you rush, you will miss. I be miss la le, i be mistake la, niŋ i rush ta baake, i baloo be kandiriŋ ko jii kandoo. I be mistake la. A domaŋ domaŋ. Wo to ali baa kendoolu tomboŋ i ye. Ali ye ke moo kendoolu ti, moo betoo. Wo le mu baa ti, meŋ na kullii luŋo, a buka a ɲaatimboo poosee. A keta musikila ti, hani imam meŋ be jaŋ, Ustaz Fall. Ali la musoolu bee, ali la kullii luŋo bee ka i ɲaatimboo poosee. Musoolu ye kewolu noo saayiŋ. Allahu akbar. Ɲinnu mennu ka i niqab, ali i taa i ye wuluu doroŋ, ali i taa i ye taa futuu dulaa, i ko bii le mu a la futuu sitoo ti. Niŋ i ye ɲiŋ buwaaŋo simbaa je, fo ite faŋ ka sila. So, ŋa i be maŋ tambi wo la. A ye ɲiŋ ŋo simbaa poosee, hani a la faanoo niŋ a firinta a buka a siti noo. Wo kana i ka a siti a ye, wo fanaŋ mu kayira le. Subhanallah. Niŋ a ye a ɲaatimboo mala i kaŋ, a ka munta ɲiŋ toolee meŋ niŋ wo général. A ɲaa buka kati noo, a ye tu mala la doroŋ, fo Ala ye moolu dedaa wo le la. Ala maŋ moo dedaa wo la. Ala ye moolu dedaa i ye ke moo le ti. I ye ke mooyaa ti, wo le naa niŋ moo ye a faŋ bondi mooyaa ɲaama, i ka a fo ɲiŋ te moo ti. Ɲiŋ waati i be tambi la moo doolu la, wolu ka a fo, hani i ye konto, i be wo le fo la. Lansaroo niŋ i ye a sali, suufiyaa doolu be jee, niŋ lansaroo salita janniŋ fitiroo teema, i ka tara zikiroo la, i buka diyaamu. A be taa sii la moolu ye banta baa le faŋo to, sila baa kaŋ. Niŋ i ye a ko, n be Ala daani la a ye ke mumunoo le. Hani niŋ i bota wo wirdoo la, i ko i be diyaamu la, i kana diyaamu. Kaatu Ala maŋ moo dedaa mumunayaa la. Ar-Rahman, allama al-insan, khalaqa al-insan, allamahu madha? Al-Bayan, Ala ko i ye diyaamu i ye i faŋ fo moolu ye. Muŋ na ite buka diyaamu noo? Jee le ye i yaamari wo la? Wo bee mu kuluuroo le ti, i buka dindiŋo kuluu wo la. I ka a tarbiya, tarbiyatan islamiyatan sahiha. As-safiyati min manba'iha min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. I ka a kuluu le, kuluuroo la meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ko ɲiŋ be kendeyaariŋ ne, jiyo le meŋ be tenkeyaariŋ. A bota naŋ dulaa le to, a bo dulaa lasiloo to, a bota wo le to. Dindiŋo ɲanta kuluu la baake. Atolu baamaaɲolu mennu be jaŋ, moo kana soŋ i ye wuluu. Wuluwo be koleyaariŋ ɲaameŋ. Moolu ka wuluu fo ka a fo, niŋ n bota ɲiŋ na n te a ke koteŋ na, woyi n be faa la woo, woyi n te, i ka wo bee fo. Wo kulli luŋo, wo musoo le be muru la, a be doŋ na. A maŋ i miira Banjulu leeboo la, walla n to Brikama la ɲiŋ lopitaanoo wuluu dulaa koleyaa ɲaameŋ be wo to la. A maŋ i miira wo la, a be Ala sooki la. A ko Ala ye naa baraka ke wo diŋ. Ali i dahaa Ala sookoo la doŋo la. Ala ye neemoo dii ali la, a ye a fambali meŋ na. Wo neemoo kunna, i be kontaani le, i be wandi diŋo le faa la, i be beeyaŋo le faa la. I te kontaani. I te bee doŋ. Ali be jaloolu kumandi la, ali be jammoolu bee toora la. Wo nte misilimeyaa. Keebaalu duŋ buka haaɲi dindiŋolu ɲaasaayi. Wo le la ntolu niŋ i buka beŋ, mennu ka a fo, haa, i ye a loŋ nuŋ to alifaalu la kuwo, ali ka ali be wo le, itolu le faŋo foloo ye a bee fee. Nuŋ to alifaalu la kuwo, hani kiliŋ, a maŋ a taa fo niŋ i ko saloo, saloo koolaa, meŋ ɲanta fo la, a maŋ wo faŋo noo, a ka a fo salaatu nabi. Doolu buka a fo kuu, i ka a fo le salaatu nabi. Salaatu nabi, jee ne wo fo, i si kitaaboo bee karaŋ, salaatu nabi te wo je la. Bari meŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ ke la, niŋ i ye wo fo a ye, i si a fo ko ɲiŋ, ate faŋo ɲaa be kuwo la, penenti kuwolu bee, a bee be ke la, fo niŋ a maŋ ke ɲiŋ dammaa. Wo to ali ŋa dindiŋolu kuluu, ŋa duwaa i ye, n kana kuyaa. Moo jelu le be keriŋ, i be dendiŋ kee kiliŋo la. Musoolu ye diŋolu wuluu, doo ye faa, a ye a diŋolu tu doo bulu. I be dooyaariŋ, wo dindiŋolu ye taa i ye kamali, i ka moo nafaa, meŋ ye a loŋ ko, wo le niŋ a baamaa be ɲoo jawuyaa. A baa faata. Ali maŋ a loŋ ɲiŋ dindiŋolu bee bi naa ke la ɲiŋ kodi tiibaalu le. Ali ka i je ɲaadii? Waati bi naa kodoo be siyaa la le fo moolu te ɲoo, hani i ye ɲoo sootaa taa la. A be bo la ɲiŋ ne le bulu. Kiilaa le ye a fo sallallahu alayhi wa sallam. A ko aakhiru zaman, naafuloo be siyaa la, fo moolu mennu faamaaɲolu ka taa wuloo kono beeyaŋ kantoo la. I buka samatoo soto i ka taa mee sinkenseŋo, i diŋolu be bunjaŋolu loo la. Nte faŋo ɲaa ye wo je mooɲaa la. N maŋ moo doolu la bunjaŋo je, bari i faamaa ŋa a je a sinkenseŋo ka taama. I ka a diŋolu moo fula, i be bunjaŋo loo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu faamaa, nte faŋo le ɲaa ye wo je mooɲaa la, a ka taama. A maŋ ke ko a be sunna kuwolu. Kiilaa ka taama a sinkenseŋo waatoo doolu sunnoo le. Bari wo taa, a maŋ a soto. Saayiŋ a diŋolu ka bunjaŋo. Woto, wo bee mu aakhiru zaman. Naafuloo be siyaa la, ŋa a kata ka dindiŋolu taa, ka i kuluu, ŋa a je ko, niŋ ɲiŋ dindiŋolu kuluuta, a neemoo be muruŋ na i kaŋ ne, i be baluuriŋ, aniŋ i be faariŋ. Atolu baadiŋ misilimoolu, ka yaamaroo ke kuu kendoo la, aniŋ ka fatandiroo ke kuu jawoo la, wo mu moo bee kunna le ti, sakoo la dimbaayaa. I la dimbaayaa yaamari. A maŋ ke kuluuroo bee mu muuteeroo le ti de. Kiilaa buka muuteeroo ke, sallallahu alayhi wa sallam. A ka diyaamoo le ke. Diyaamoo ke. Dindiŋolu duŋ, ɲinnu kuŋolu jaabaata le de. N baamaaɲolu aniŋ faamaaɲolu, ali ka junuboo soto i buutewo to. Ustaazoolu, ali ka buutewo soto, ali ka junuboo soto dindiŋ buutewo to. Ɲiŋ daara dindiŋolu kunjaabee la, niŋ i ko i be wo nooma la, i be i faŋ faa la junuboo la. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, la yujladu fawqa 10 illa fil hudud. I buka moo buutee, busaɲaadaa 10 i ye a ke a la, fo niŋ a maŋ ke a ye Ala la naaneŋolu kono doo kiliŋ sala. Meeri wo meeri i ka i diŋo buutee, meŋ tambita 10 la, i ye i too safee penenti, junuboo. I faŋo le ye a wuluu, i ye a busa, i futata 9, i maŋ birek, i ye 10njaŋo laa jee, i ye 11ŋo ke jee, i too safeeta tooɲandirilaalu kono, i tambita. Anduŋ Ala ko meŋ tambita naanewo la ŋa meŋ dii i la, i maŋ moo tooɲee, i ye i faŋ ne tooɲee. Wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsah. Khalas. Usaasoolu duŋ, i ko dindiŋo doolu ka kuruɲaa baake, ali ka i buutee busaɲaadaa 25, busaɲaadaa 50, busaɲaadaa 10, jee ne wo fo ali ye? Moo kiliŋ maŋ right soto. Ka moo buutee kuluuroo la, dindiŋo la kuluubaliyaa, a ye kuu ke meŋ tambita busaɲaadaa 10 na. Niŋ i futata 10, i ka bireeki le. Ali ye a baayi, sooma mu luŋ jumaa le ti? Monday. Monday fanaŋ ali ye 10 ke a la, i ye bireeki. Ali lafita 50 le ke la. Talaatoo fanaŋ i ye 10 ke a la. Bari niŋ i ye a bee ke ɲoo kaŋ, i ye junuboo soto. I buka moo buutee kuluuroo la meŋ tambita lipa daaɲaa 10 la. Niŋ ali ye wo ke, ali ye kiilaa le soosoo, sallallahu alaihi wasallam. Hadiisoo duŋ be seneyaariŋ de set. Hani banku maŋ moosa a la, a la sanadoo to, aniŋ a la sahayaa. Woto ŋa a kata, kuluuroo ŋa a siyandi diyaamoo la, aniŋ ka kuu kendoolu baara faŋolu ɲaa la. Alifaa doolu, ɲiŋ be kuluuroo la, la juuroolu kono, komi waatoo keeɲaa kamma la, i si tooɲaa fo diŋolu ɲaa. I si kuu ke diŋolu ɲaa la meŋ beteyaata, dindiŋo ye a kalamuta. Kuluuroo doo be jee i ka a ke diŋolu ɲaa la, a daata le bari a maŋ beteyaa wo waatoo la. Misaaloo fee, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko kewo ka domoroo ke a la musoo daa kono sadaa le mu. Niŋ i niŋ i la musoo be domoroo la, i ye koojaaroo bii i ye a ke a daa seko. Atolu buka wo ke, niŋ ali ye meŋ je i ye a ke, i ko tubaaboo ye wuuri, wo le tinna niŋ i be futuu sitoo niŋ i ye a ke, ali ka wuuri. Ɲiŋ be Alkuraanoo kono, kiilaa la sunnoo to sanji 1000, sanji 400, sanji 44, ɲiŋ be jee. Kiilaa le ye a fo sallallahu alaihi wasallam. Bari a ka munta atolu fee le ko, niŋ patii be keeriŋ luŋ meŋ musoo naa la, a ye cake taa, a ye a ke a daa, moolu ye wuuri, i ye a fo ko, i ye a miira ɲiŋ be Kuraanoo kono, ite le maŋ a loŋ. Kiilaa ko ka wo ke i la musoo daa sadaa le. Bari i buka a domorindi dindiŋolu ɲaa la de. I niŋ dindiŋolu be siiriŋ, i be domoroo la, i baamaa, i ka koojaaroo fandi, i ka a ke a daa kono. Niŋ i fintita i ye a seyi, i be a fo la bii wo baa ka n na domorindi le. I faŋo le ye a ke, i be a fo la le, n ko ɲaa ye a je le. Fo a haraamuyaata le? A maŋ haraamuyaa. Bari ɲiŋ dulaa to, jee nte a ke dulaa ti. Kuluuroo ka moo doolu mandi. A daata sariyaŋo to, kewo ye a kuŋo laa a la musoo kaŋ. Ko kiilaa ye a ke sallallahu alaihi wasallam, a ye a ke a be faa la waatoo meŋ faŋo, a kuŋo be laariŋ na Ayisa le kaŋ kiilaa banta sallallahu alaihi wasallam. Wa hada mawjud fi kutub al hadith. Bari dindiŋolu, i be siiriŋ, i niŋ i baamaa be siiriŋ, i be telee juubee la, ali be siiriŋ dinkiraa kiliŋ. I ka i kuŋo laa i baamaa kaŋ, niŋ i fintita i be muŋ ne fo la? I be a fo la le, baa ka a kuŋo laa n na kaŋ de. I be wo fo la, i ka a ke le, woto wo maŋ ke kuluuroo ti. Sariyaŋo to kuluuroo, i ka keeɲaa doolu ke a maŋ beteyaa. Meŋ jawuyaata a bee ti, faa be siiriŋ, a baa be siiriŋ, a diŋolu be siiriŋ, ali ka Indian fiimoo le juubee, kaafiroolu la fiimoo. I niŋ diŋolu bee. Ɲiŋ keebaa maŋ kuluuroo noo. A be a diŋolu karandi la pound penenti la, a faŋo ɲaa be a la. Wo maŋ ɲaŋ ke la. Niŋ i ye a tiliŋ na, wo siifaalu, i be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ daa sariyaŋo kono. Anduŋ a ye a tara, wo juubee la siloo to wo bee le haraamuyaata wo. Ŋa ɲiŋ doolu mennu fo, wolu si daa noo, bari ɲiŋ doolu, wolu haraamuyaata le. Woto, niŋ i be kuluuroo la, i ka i kee kuu le. Kewo, i la musoo ite le mu alifaa ti. Bari niŋ a diŋolu be jee, i si meŋ fo noo a kooma, a diŋolu te jee, niŋ a diŋolu be jee, i kana a fo a ye. Niŋ i ye wo fo doroŋ, i be kuu le ke kaŋ meŋ maŋ daa. I si a tinna diŋolu ye kamfaa i kamma. Diŋolu jamaa baa, i ka laa i faa le kaŋ fo i ka laa i baa le kaŋ? I ka laa jumaa kaŋ, général? I ka laa i baa le kaŋ de. Niŋ ite ye i faamaa kanu, i ye taa jee. Ntolu ŋa n baamaa le kanu baa. Moolu ka laa i baamaa ɲolu le kaŋ. Niŋ faa semboo warata kaatu baa tilimbaliyaa la a diŋolu ɲaa la, i be taki la a la le. I be taki la jumaa la? Faa. I be a fo kaŋ. Doo le mu a faamaa niŋ a baamaa kaatu keloo la doroŋ, luŋ wo luŋ, kaatu keloo la doroŋ. Diŋo moyi a ye kuu baa meŋ fo jaŋ, ɲiŋ nendiri baa. I ko be keloo la, waati wo waati, niŋ moolu naata i buka i danku. A taata, a ye a faŋ ɲaamandi naŋ. A ko niŋ ali maŋ i daha ɲoo buutewo la jaŋ, niŋ ŋa meŋ buutee jaŋ, a be kurutoo kono fandi la le. I bota ɲoo bala. A ye jumaa le neŋ jaŋ? Hani a maŋ a too fo. Bayiri a ye a loŋ a ye feŋ ne fo jaŋ, baa buka wo duŋ. A laata jumaa le kaŋ? A laata a baamaa le kaŋ. Intabihu, niŋ i diŋolu be siiriŋ, i buka kuma jawoo fo i baamaa ɲaa. Anduŋ alifaalu duŋ Mandinkaduu, wolu ka wo muta kuluuroo le ti. Moo siita fo a niŋ a mamariŋolu. Alifaa be a neŋ na, a niŋ a mamariŋolu, bari a niŋ a bita musoolu, i be a fee suwo kono. Niŋ waati waati itolu kamfaata doroŋ, i be wo musoo taa la, i be a neŋ na. Nendiroo maŋ ke daaji koo ti. Moo maŋ semboo soto duniyaa kono. Moo kiliŋ, sariyaŋo ka kuma jawoo dii wo le la, wo le mu moo jumaa ti? Moo meŋ ye a loŋ a ye kuruŋyaa ke, kuruŋyaa meŋ buuteeri maŋ tara jee sariyaŋo to, a be katoo le ke la, wo le mu kaadii ti. Kaadii dammaa le ye wo semboo soto ka kuma koleŋo fo moo ye, kuwo to a be kuruŋyaa meŋ ke kaŋ. Ala maŋ be tanka la, niŋ kewo kuruŋyaata, a ka loo ali la ɲiŋ jonsonoo to jaŋ. Jonsoni jelu le be jaŋ? Naani. Ate ka tara looriŋ. Ala maŋ tanka la, musu wo musu tambita, dindiŋolu, a ka i timpe koomoo. Wo mu kuu kendoo le. N be a muta la ŋa a sariya, n ka a ye jee noo le. A maŋ jee naŋ. Bari fo n ɲanta a bula la Seeku, a kari ɲiŋ kuruŋyaa baake. Niŋ meŋ tambita a ka wo timpa. Kaadii le bi naa a ye a kulundi. Ɲiŋ nendiri jawoo le jarata ka wo fo i ye, fo a ye i dahaa ɲiŋ na. Ɲiŋ kuruubaliyaa baa, a be wo le ke la, bari a maŋ tara kuluuroo kono nendiroo, sako i la musoo. Meŋ jawuyaata a bee ti, ka i la musoo ka a faa neŋ, ka i la musoo ka a baa neŋ. A ɲoŋ kuu jawu te ke. Musu wo musu, n be kumandiroo ke la ka bo jaŋ, i keemaa ye i baa neŋ, a baa neŋ, fo a baa ye faa. A maŋ semboo soto sariyaŋo to. A te kitaabu kiliŋ kono, kewo le ɲanta a la musoo baa neŋ. Niŋ a ye i baa neŋ, a baa neŋ. A maŋ semboo soto. I baamaa mu horomamoo le ti. I maŋ kuu ke meŋ jarata a ye wo neŋ. Bari ite faŋo taa si diyaa la, wo si duŋ. Kaatu a si ke naa a ye ite baamaa neŋ, ite baamaa be ali la suwo kono. Bari ite baa i doo la ate to, a baamaa be looriŋ. Ali i dahaa musoolu la, ali la musoolu baaɲolu neŋo la. A maŋ ke daaji koo. I ye a je hani keebaa booraa baa le mu, a maŋ daaji koo. A niŋ a la ɲiŋ booraa safa safa, a booraa siyaata fo a bee koyita, ate ka a la musoo la wuluulaa la ka wo le neŋ, a maŋ daaji koo. A maŋ tara daaji koo kiliŋ kono, a maŋ tara kitaabu kiliŋ kono, moo maŋ right soto duniyaa kono ka mandiŋ moo taa, i faŋo la dimbaayaa i ka a neŋ. Kiilaa keta moo kende baa le ti. A bala kafu a la musoolu ye, aniŋ i ka taa ɲoo la, a ka i kalamuta, a ka a la musoolu la moolu, a ka i horomo. Woto niŋ n futata jaŋ, n bee ŋa a loŋ ŋa balafaa ɲiŋ musoolu. Ɲiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ali be wolu le wuluu la, soomee bi naa ke la sooma alifaalu ti, i be wuluu la mennu ye, ali ye balafee. Ali ye dalindaalu faŋ na. Moo niŋ a la musoo ye diyaa, i ye ɲoo kalamuta. Kiilaa ye wo le ke, sallallahu alaihi wasallam. Aniŋ niŋ Ayisa diyaata diyaa la fo meŋ tambita. Dindiŋo le mu ate ti, a ka a tulundi le. Alayhi salatu wassalam. Bari luŋ doo sotota, a niŋ Ayisa be tambi la moolu la. Wolu be maaɲoo bitoo le la, n si a fo maaɲoo bitoo le. I be kontaane la, musoolu be i la tuluŋo la. I ye a loŋ musoo maaɲoo biti luŋo, i ye baloo kandindi, a maŋ ke tana ti sariyo. N maŋ a fo ali ye landa tambi de. Anduŋ n maŋ a fo moo ye moo nataali i ye taa sambe keemaa yaa, walla i ye a fayi Facebook, moolu be a juubee la, kaari fele, a niŋ a la ɲiŋ nikaa baa be a baloo kandindi la, n maŋ wo fo. Bari moo te daameŋ to, ali ye kontaani, ali ye ali baloo kandindi, sariyo maŋ a ke tana. Niŋ Ayisa niŋ kiilaa be tambi la wo dulaa to, a ye maakaŋo moyi, a ko kiilaa, n lafita jee je la. Niŋ Ayisa sutiyaata, sansaŋo be a niŋ jee teema, a buka a je. A ko kiilaa ye, batu ŋa sele i kaŋ. Kiilaa ye a cika, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa, n ka wo le fo teŋ. A ye Naa Ayisa cika, ate maŋ jee juubee de. Naa Ayisa be moolu juubee kaŋ konoto. A ɲaa be donna la, a be i juubee la. I be maakaŋo meŋ na. Sallallahu alaihi wasallam. Fo a meeta, kiilaa ko a ye ŋa taa, a ko a ye loo domandi, n be a enjoy kaŋ baake le, loo domandi. Kiilaa ye wo peesanti bee soto, sallallahu alaihi wasallam, Naa Ayisa ye. Fo a pareeta, a niŋ a jiita, a taata. Woto a ye a la musoo dalindi fo a maŋ a dalindi? Ite meŋ ka a fo nte niŋ n na musoo buka kacaa, i niŋ wanditaalu wolu ka kacaa bee doo kono le. Anduŋ wo mu faawoŋ penenti le. I sonta baŋ penenti, i maŋ soŋ baŋ penenti, kaatu wo mu wanditaa le. Ali i dalindi, i ye dali a la, ali niŋ i ye ɲoo kalamuta. Kiilaa niŋ Naa Ayisa bi taa, sallallahu alaihi wasallam, a la kanoo aniŋ ka a dalindi a faŋ na, Naa Ayisa mu dindiŋo le. I bi taa kaŋ sey ko, kama fil hadisi sahih. I futata dulaa to, a ko sahaabalu ye, takaddamu. A ko ali i bori, ali tariyaa, atolu ye taa ɲaato. I tariyaata i taata ɲaato. A ko Naa Ayisa ye ko, ŋa ɲoo saabaŋ boroo ke, ɲinnu be daamiŋ. Kiilaa, niŋ atolu ye ali la alimaamoo niŋ a la under 17 o je ɲoo taama la. Ali si a fo bii Octobre taleŋo. A maŋ tuuri, kiilaa ye ɲoo saabaŋo ke le, sallallahu alaihi wasallam. Rest on your marks, kiilaa ye a ke, sallallahu. Aniŋ jumaa, a faŋo la musundiŋo Naa Aisha. Kabiriŋ a naa ye bori wo tembo Naa Aisha be dindiŋyaariŋ, i ye dindiŋo loŋ ne, a ka ke ɲaamiŋ. A baluwo be feeyaariŋ, a ye kiilaa daŋ, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa be futa la sahaabalu ma, i be a je le kaŋ, because Naa Aisha le ye a daŋ boroo la. Alayhi salatu wassalam. Kiilaa ye muɲa fo a meeta, a ka domoroo dii a la, a ka suboo dii a la. Fo Naa Aisha, janniŋ i be bori fulanjaŋo ke la, a baluwo warata baake. A labaŋ ma, a baluwo warata baake. Kiilaa hakiloo be wo kaŋ, a meeta de. Luŋ doo fanaŋ i be findi la. A niŋ sahaabalu janfata, a ko wolu ye ali taa ɲaato. A ko Naa Aisha ye loo. A loota, wolu janfata, a ko a ye ŋa m bori, ŋa ɲoo saabaŋ. Naa Aisha ko a ye nte m bori noo la, wo tembo a baluwo kuliyaata. Ali ye yamfa, moo baa buka lafi la boroo ke noo la. A ko a ye hani i be bori la le. A ko a te bori la, a ko a ye fo i ye bori de. Kiilaa naa borita, sallallahu alaihi wasallam, a ye a daŋ general ɲiŋ trip to, kiilaa le ye a daŋ, sallallahu alaihi wasallam. Kabiriŋ a ye a daŋ, sahaabalu ye a fanaŋ je le. Kabiriŋ a futata doroŋ, kiilaa ko a ye ko, Naa Aisha, hadhihi bitilka. A ko i ye ɲiŋ meŋ je, ŋa i daŋ teŋ, wo le mu n na wo dandiroo meŋ i ye a ke n na nuŋ, ŋa wo le joo teŋ. Komeŋ niŋ tiimu doo ye ali buutee 1 goal, ali ye a bula fo sanji 3, sanji 4, ali niŋ i pileeta kotenke, ali fanaŋ ye score 1-0, ali be a fo la m bee baariŋ boyita, m bee kaaɲanta 1-1. Kiilaa ye a fo Naa Aisha ye, a ko a ye ko hadhihi bitilka, a ye i dalindi a faŋ na le, woto m bee ŋa a kata, ŋa n na dimbaalu dalindi n faŋ na, i kaakali sila n na. I ye soobewo loŋ, bari i kaakali sila i la. I diŋolu ye i je fo i buka lafi la diyaamu noo la. I la musoolu ye i je fo i buka lafi la diyaamu noo la. Kiilaa te wo ɲaama, sallallahu alaihi wasallam. A ko, khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. هذا ما تيسر لنا الوقت. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. N be karamoo baa tentu la baake. Kumakaŋ ɲimmaalu la meŋ tambindi aniŋ ɲiŋ hakkili bulandi ɲimmaalu. N be a tentu la baake, n be duwaa la a la, Ala ye a tanka, a ye a sutura a niŋ a la dimbaayaalu bee. Wallahi, karamoo diyaamuta bundaa la meŋ ye a loŋ ko n na ɲiŋ jamaanee labaŋ suulata a ma baake kuluuroo la koleyaa kamma. Kuluuroo koleyaata fannaa dulaa bee le to. Karambuŋolu to lem baŋ, suwolu kono lem baŋ, kuluuroo koleyaata dinkiraa bee le to. Waatoo doo ustaasoo si dindiŋo kuluu noo, daajikoo kendoo la naŋ karambuŋo to. A si a fo a ye ko sikaa maŋ beteyaa, bari niŋ a taata suwo kono, a ye a faa tara wo ka sikaa saboo le. I ye a loŋ saayiŋ kuwolu mu'akasata. Ate ustaasoo ko a ye karambuŋo to sikaa maŋ beteyaa, a ka a kotoo maa tara sikaa saboo la suwo kono. Anduŋ wolu mu kuluurilaalu le ti puru ka dindiŋo ɲiŋ kuluu. Walla a ka a faa tara.